Сискалх лаьцна вай дуьйцу, дуккха хазна иштта сискал, вай бакъволу нохчо велахь, бакъволу стаг ву и, цунна вай и сискал езаш ю иза. ХӀунда аьлча иза ширачу Ӏедалехь хилла вай кхача бу иза. Вай наноша, вай дайша, оцу вай наноша лелийна кхача а бу иза. Вайн хьалха хӀиттина кхача а бу. ХӀунда аьлча вай даарех яа хӀуманах лаьцна вай сискал ала цунах. Сискал. ТӀаккха цунах лаьцна хӀун ду? И сискал хийла да лам чохь. Лам боккхуш, хьалха гена дӀаваха везачу хенахь, хӀунда аьлча иза и беача дукха ялта дезаш ца хилла, и сискал еачхьана цунах кхачам болуш хилла. И сискал санна оцу ахьарахь кхарза а кхаьрзина долу, оцу ялтах даьккхина долу цу а хилла цу юкъе, иза а эр ду ас. И цхьа тӀоьрмиг цу, цхьа кӀолдмежиг и сискал хилчахьана, хӀуъа хӀума хьада а деш, муьлхха лам белахь, и лам хада а беш, тӀом белахь, тӀом, оцу тӀам тӀе хьош хилла и сискал. Оцунах кхачам беш, тоам беш, вай къам кху хене далийтинарг и сискал ю-кх. Цундела оцу сискална ларам бан а беза, иза дика кхача а бу вай.